Hello guys, good morning jotono finally tini ang norok ni bagai video selama itu kai Q&A video ke norok tini le nui man sinai finally ke black ya hamba jema ronong no ang je Q&A video ni bagai post khair mani norok arab je nugui nei comment khanjar no black ya hambai te ani subscriber no ani ani khasuksa subscriber no black ya hambai ke noroni comment ang kaise ke poribono tai ang screen no boribono noroni je sab comment khai kya sab tam ni comment khai kya no nang phungirbono ke seng lasini ta asu to kok saya no nang hamasi marwo black ke ozarwo video sengnan sekang ani khani hamjama tai jibaya phornong no ge seng lasinai noke hamis deborma ge sengka dara nini para boro tei nini asai song koijon tangai shooting konglia dara tei nini name tamo dara belaki hambai hamis mananyo sinis asai song ke khorok tam angke joton sai kusu ani bai jongo kaije kha bongke gete andara tongo andara kaije ko siklano ke te ani sengta nini question ni answer ka sunu ga shooting koglia dara tangi shooting koglia dara shooting ke na disini mane time mala yang tong men jora seng blaike jora manja nok bo kisa hasal sini gian bagi sini shooting ko yang jongo phainai phaima to hapono khakleyo ler nai sini video phainani ke asengta manai black hambai nang comment khaiman bagai nang sangman bagai ke takisau thangla sini do video le thanai bla video logi thanai han bagai phat kan thanga na te khoroksa angkha all gaming hani tongo nang bo class pori please reply ang bo class pori angke tabuk 5th semester college pori tung gendano black hambai comment khaiman bagai takasau thangsinai don deborma bo comment khlakya nungbo college pori tei busuk semester tei ni gf te jatong kri nungbo college pori ang ke mbb college poribo maharaja bibikrom college ke tei bo semester 5th semester motang baskamon chairga gete ni gf to tong kri among gutang among class tlang sine do gf roni kahini gf roni gyang last tlang thang sine biang last point no ke noroni para te khorsa subrata debroma block bo sengka noroni para biang asuk aman ang abuke angu sokarau naine mana abong khana ke sini para ke Sigonsora Bisramganj area sini piazo Bisramganj no ta sina buke Sigonsora para ta Sigonsora ke sini ya sina wasuk mana sina paron sini te Bisramganj area ni maso hazal borno ke gana gini ngir sini wasuk no de ko yong khalang para bo sina bono ke nono black ya hambai nang comment khaman bagai subroto debram blogs no te ka sa thala sine sin bong ke beer za boyer siman danga siman ya deborma dara nang boklas pori boklas jora pori kha tei nini hamjong pori bian ang por to ya kaya ko boklas jora pori kha ni mana ko por paja khai ke sangmani hain dong ha gyang pora to paya pang 5th semester pori tongo ke taklai pai sinai college to beri bi hamjama beri biang ni ang last point no tlang sinai do norong no je hamjama beri hege je rok last tlang ba sinai gete kaisa thangma sinai tabu norong ni short film tangai phaliasa bong ke sahit tirpra sengka norong ni short film tangai phaliasa sin short film ang basnamo saithanga seng joraman la yangi tongo ke angbo baraus tongo tabuk agortlawo tai sini director sar bobo
bo somai manja bo ba ko tolawon tong ke abo hanta ke ta ka jago thangla sinai ta ka comment thangla sinai ani mes deborma bosungka tamni norokni short film doi phaya o sem question mang khakla norok sini short film no nasing so kano hangai norok no nakar thano sung video tubu nyeke odek modek no sung chehara ro phono gai tai tui mai engdom bagai no asari jon bagai nakar masano sung tu nai hepeno norok bagai video abo gisa leran haima tongo hepeno sung yakari ko ya video khain thane sing khainya ni tongo ta kita kasih thalai nai dara norokni family members koijon sa sini family members sengkha 5 jon khorok ba sing ama babu tei bai dara angkhe kusuta taksa thalai sinai dara nini bari rok rija amo lasun thalai sinai jit jomatian sekenabo jm amo las thalai sinai ni poino tei phai kya pa khoborno sini tongle ang sini ubi bai YouTube flash ni sijak bonang sini tongo hai ben salia sabamo dara nang boro kaijak hi hayako dara nang bufru kaijak nai sadi bo yaro wa mora ang abo bo yaro kaijak nang bo wa hujayako blake hambai comment khaim bagai sini flash ubi no asunu taka saw thalai sinai moke il deborma dara nini mungtamos dara nini mungtamos serial ani mungke je o ani YouTube channel tongo abun ani mung blake hambai comment khaim bagai manayo moke next thalai sinai moke Manoj Deborma nini para borasa manai ke ani para ke ko yong khalang sikon sara yong khalang bo no tai sikon sara siuta yong khalang ke motamoti gane ginin borok sini ko sikon sara ke sini biasa ke bilake hambai dara no bo comment khaiman bagai ke next thala jinai bo mo ke in deborma bon bo comment khake thajim bo mani dara nini mongtam serial nam abon abo sing siumo ke amoke army tiprasa bongkha nini para biang bro I mean district ani parangkha ni pula district sauna district ke sibai jola district tei parangke sikonsara para tei yongkhalung bo ni sinabono bisramgonj ganabo ke next thala sinai dara nang koi bosor bongke binbung sijaya second @rate ke second ni sijak ani bosorong kha ani bosorong ke mane tabu je ani je tabu document tongo abo hongke ani abai je asemani abo media do sa kom khair ja tabu hongke 22 plus ni tonglani tabu document mo dingke hongke ta kaje thangwa sine next norni para bolong belai sini para bolong belai bolong no sini para bolong no haibono sing sob somay ar tong bagai tong hojago sing tei joto na ba haita je jaga o nang saran chimi tori lok phayo a jaga no nang tong thok jangnai tei onya jaga o nang asuk tong thok jagala ni jini susi parani hai joto borok na ba haita ke sengke sina bolong wono sing tong thok jago sing bolong hantang phai ja saran china ra sai mani henba ke next thala sinai binit blocks boro porisan nang ang MBB college poriwo next thala sinai
Bishal Deborma bolong dadara norokni no boja mo tamni simen ke bolong dadara norokni no bojaga norokni no bojaga ni singma nong hana asuk do bolong ya rubber bagan mangta ta rubber bagan mang singkeba getai sinabo dungbola isa ke lamar to bibang no kaham no sinyang lama pise ke sengke bolong haing je kita semia buiba bahing jak jara ta mane town tongnai bazar gana rego tongnai abo hairong to sim para bolong nongjang nai sengke tongja ya next thala sinai ang bung ro sajak Bishal Deborma ta kasi next thala sinai dada nang Christian da maning kana Sonali Deborma ni manai ang Christian no ke belakya hambai comment khaman bagai next thala sinai sing video kolokma angi jongha among ke Ratan Deborma nini parani mung tamo bisa sadi ani paran mung jigon chara tei yong khalung bohno Bipul Deborma bon bo comment khlapika thajing ko bolong ni sanai engya norni para satung bo payana rosaya dara pura siring satung paya tong ya manai marga sagai jinung bo haji satung paya tong ya satung pawo satung paya ke to bai ke tong lai ne da satung pawo satung paya ya siring no siring sin para to siring jagon tong ta abo tamhi sasinai sengke siring tong jagan tong to kesi jaga hanya bulu aba he tong to yebla thuisai aram nang aba he ke je jaga siring borok main mane bokrok pressure rok ni tong pro hekiba kobangma wan sumung cinta nang tong pro go bo jaga tong oi dei santing ba siring ke sama tong he da siring jaga se tong thogo tei khaksang ota ke sengke siring jagan tong tho jago belakya hambai nang comment khaibun bagai next thala sinai Suni Deborma ta khok noroni para biangsa para ang sanyor ka already chikon sara yokong para nini para biang para sunggubo India's tam sika n asuk salia India short video hani sija ini para biang an para sanyor ja next thala sinai tam sika notur type tang kha ani spelling bo bul kenaro naka didu buru ni para bro tamo sayasa bo mane an video bar bo comment kha gang ke Q&A video sasiwan nai reply liya naka di tei belakya hambai nang comment khaman bagai ani para ang sign ro ka bus kango ke a jaga no an para next thala sinai rice star bai amo ang rice star manam ro kisa o free fire go bung khama henga bo free fire thana dara nang search ji bai short film khalia da o ke n nini bari biang ni dara nang search ji bai khayo seng short film khayo khayang ya khainai kisa le nai ta jora manye bala ke n nini bari biang ni amo ka ang last point na thang sinai last o Nisha Cookie ini oi babusa nini beri biang Nisha Cookie hingke jau cookie title dang kasai malia cookie to ani kun babusa kre hingke bung bini fake dang jong kasai menja fake name reja account slamjak tobo babusa nini beri biang Nisha bo ana sini jongna hingke comment khaim lagi bilagi hambai babusa hingke dang moi rok saklai jong hana he da pirok ke nini bausa nini beri biang ni saho beri sungni de ke ani beri gitu laso thang sini mo ba belaki hambai kom thang bagai salsa Deborma bo bus kang ang poi mahima tong ha nini years khai busuk tai nang tabuk bo class pori ani age 22 plus tei ang bo class ang 5 semester pori tongo belakang hambai comment khaipirun bagai next thala selection
dara nini mokatamo Johnson Deborma dara nini family members koijona tei sabo sadi asugno ani YouTube channel no kisa subscribe khai ready enai sadi nini subscriber rok no dara asugno bilakya hambai sengman bagai an family members ka khorokba mo sain rajang ang bas kango nukhna tei nini tam saka ani YouTube channel no subscribe khai ready sadi ke bayab song boni channel no kisa subscribe khai dinor bo Johnson Deborma bono sabut khai dita bilakya hambai comment khai bagai ge next thala jinai Sahid Tripura norokni team biang thangbai kya bo amang pulau pol mahima tongka Sahid Tripura ni bo sungpika norokni team biang thangbai kya sini team tongbayo janjan nogono ke tei sing kereng saka mang leng jongta jona mang len bagai tubnai sing video tubnai ke next thala jinai amang thangbai bilakya hambai ke Tei kaisang kha mongke AD official Omit ni sijak ni family member koijon tai simeng nabo ti tei nini paraporo tai nini baba tamo khai nini pet name tamo please reply pet nini family member koijon tei nini an family member sang sain rajak nang ngui mang khana tei nini baba tamo khai ani baba geto an babu kun khaya nok ni hanyo samung ro khayo tei ko abun ta rabo dok nok ni samung simin khayo kun khaya tam ni sanai bono ni gisti khai len sanai ke next house is hangge question asungno question paikha tei angno no clear khlai rakhna khaklayo tei last tong ko ani GF hai ko girlfriend biang ni singlai kya to no par ro singlai kya ta tong ni singlai kya hangge apune answer ang ni sajinai abo taw ni jara no wang sunya ji te tong tare abang sana thang ya se tabo ang sale ta no nakar sano amnon la ang no saimang lakha amnang mong clear khlai mang lakha norok kha asuk norok hamira tawan sudi tei norok no nakar sano amoni answer angke angri mang lako asuno hambai norok no ge pai thogo no han hai ani khani hamjongma tei sibaya pro norok bilai kha ano sabur khai ton bagai bilai kha hambai asuno next video norok bai han hai malai phisinai